Шкула ҫӳрекен кашни ачан лайӑх пӗлӳ илес килет. Анчах ачана ӑҫта вӗрентессине ашшӗ-амӑшӗн татса памалла. Малашне вӗсем ҫакна ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫлама пултараҫҫӗ. Ҫӗршыври чи лайӑх вӗренӳ учрежденийӗсен рейтингне хатӗрленӗ. Чи кӑмӑлли Чӑваш Енри шкулсем те унта лекнӗ. Раҫҫейри чи лайӑх шкулсем рейтинг тата мониторинг проекта Раҫҫейри хыпарсен информаци агентстви тата Мускаври математика пӗлӗвӗн центрӗ пуҫарнӑ. Ӑна Федерацин общество палати тата вӗрентӳ министерстви ырланӑ, пурнӑҫа кӗртме сӗннӗ. Рейтинга лекме ҫӑмӑлах пулман, кашни вӗренӳ учрежденине тӗпӗ-йӗрӗпе тишкернӗ. Шкулта вӗренекенсен олимпиадӑри ҫитӗнӗвӗсене шута илнӗ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменри кӑтартӑвӗсен пӗлтерӗшӗ те пысӑк. Ҫапла майпа чылай шкулсен йышне 500 вӗренӳ учрежденийӗ кӗнӗ. Вӗсен ытларах пайӗ Мускавра тата Санкт-Петербургра вырнаҫнӑ. Рейтингра Екатеринбург тӑваттӑмӗш, Новосибирск пиллӗкмӗш вырӑн йышӑннӑ. Шупашкарти виҫҫӗмӗш лицей 25-мӗш. Раҫҫейри чи лайӑх пӗлӳ ҫурчӗсен йышне Чӑваш Енри 12 шкул лекнӗ. Ку республикӑри вӑтам пӗлӳ паракан вӗренӳ учрежденийӗсен 2 проценчӗ шутланать.